Tautai ae Samoa i feau ma faatatauga feagai o lenei aso. Malo le galulue, malo le tauatai. Malo saili, faafetai tapuai. Ae omaia, Samoa e, omaia se i o tatou tapuai i le Atua, o le na leoleo i lou ulufafo ma lou ulufale. Pe afai foi e te avatu lau taulaga i le fatafaitaulaga, ona e manatua ai lea ua i lou uso se mea e tiga ai o ia ia te oe, ina tuu ia i lea mea o lau taulaga i luma o le fatafaitaulaga, ae alu oe ia muai faalelei lou uso, i le sau ai ma avatu lau taulaga. Se i o tatou tatalo. Ua mafuta atu Samoa i ou luma le Atua lo matou Tama, se i o matou vivii, tapuai, ma sula lou alofa le mavae i o matou tagata. Ua afua ai ona tau i manu lenei aso ma ana feau. A ua matou muai afe atu lava, auā matou te talitonu le Alii e lo matou Atua, e faia fua lava lenei tapuaiga, pe aunoa ma le faatasi mai o lau afio. Afio mai e ala i lou lava Agaga Paia, e toia e Samoa, ma papatisoina o matou loto, faatutumu lo matou gaogao faaleagaga, ina ia tapuai Samoa i ou luma i le agaga ma le faamaoni. Ma iu atu ai lenei tapuaiga lo matou Tama, ia faateleina pea le viiga o lou suafa mamalu. Iesu Keriso e le Alii toetu manumalo, o lou lava suafa ua tatalo atu ai Samoa. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Faasinoga lenei aso i le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, ua maua ai le Tusi Faitau mai le Feagaiga Fou, Ioane muamua i lona mataupu muamua, fuaiupu e 5 e fagata mai le fuaiupu e 10, ou te faitauina. Faafofoga ia i Afioga Paia a le Atua. O lenei foi le feau na matou faalogologo ai mai ia te ia, ua matou faailoa atu ai foi ia te outou, o le malamalama lava le Atua, ae leai lava se pouliuli o ia te ia. Afai tatou te fai atu, ua tatou mafuta faatasi ma ia, ae savavali tatou i le pouliuli, ua tatou pepelo ai, ua tatou le faia foi le upu moni. Ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Iesu Keriso lona Alo e faamamaina ai tatou i agasala uma lava. Afai tatou te faapea e leai sa tatou agasala, ua sese ai tatou ia i tatou, e le o i totonu ia te i tatou le upu moni. Ae afai tatou te tau atu a tatou agasala e faamaoni o ia ma le amiotonu e faamagalo ai a tatou agasala ma faamama mai ai i tatou i amio le tonu uma lava. Pe afai tatou te faapea tatou te le i agasala, ua tatou fai ai o ia ma pepelo, e le o i totonu ia te i tatou lana afioga. Faamanuia tele mai le Atua i le tatou faitau, ma le tatou faalogologo i upu o ana afioga. Ma ia tumau atu ia te ia lona lava viiga, nei e oo i le faavavau, e faavavau lava. Tatou faaauau i le tatalo. Le Atua lo matou Tama Paia e, e mamalu, e silisili ese, e matautia lava lau afio. O lou alofa faaali mai, ua molimauina e Samoa i le matou vaai faale-faatuatua, o lou alofa o ananafi o le aso, o a taeao e le uma lea. Le alofa tele lea o lau afio ua manuia ai Samoa. A fua i tala feaveai, matou te matamata i luga o televise, ma matou faalogologo i ai i luga o leitio, o luga foi o upega tafailagi, e maoae mea o lo o tutupu i isi o atunuu o le lalolagi. O taua ma fevesiaiga, o mala faalenatura, o mea e tutupu i luga o laueleele, o luga o le vasa ma luga o le ea. Ae le gata i lea, le anoano o faamai eseese ua lofia ai nisi atunuu, o le soifua matelaina ma le puapuagatia, o le pologa ma le sauaina, ae lagona lava le mafanafana i ou aao alofa lo matou Atua, auā matou te talitonu ma le faatuatua o lo o folau i le manuia le vaa o Samoa, ona o lou alofa ma lou agalelei tausi. O lenei aso ma lau tausiga mamana, le Atua lo matou Tama, faafetai tele lava. Matou te talitonu ma le faatuatua, na e muaau ma muliau, na e ogatotonu foi le folauga a Samoa i lenei aso, ua afua ai ona iu lenei aso i upu o manu. Faafetai i le ola ma le malosi tului, gafatia ai e Samoa faatinoga o lenei aso. Faafetai tele lo matou Tama i au meaalofa ma le ala eseese o lou faaaogaina o matou tagata. So o se auaunaga lava ua e faaaogaina ai i matou, o galuega ma auaunaga faale-Malo, o tiute ma faiva faale-Ekalesia, o auaunaga ma le tautua faaleaiga, faafetai tele lava. Matou te talitonu ma le faatuatua, o tofiga uma e mai lau afio lava lea. Ua matou iloa atili ai o lou amanaia o lo matou faatauvaa, o ai ea le tagata ua e manatu mai ai? A o lou amanaia lea o lo matou faatauvaa, ua matou tagolima ai i au faasoa laeseese, o au faasoa i le tino, le mafaufau ma au meaalofa o le agaga. Faafetai mo Samoa, le atunuu na e totofi ai i matou, ina ia matou nonofo ai, ma atiae, ma galulue ai, maua ai au faasoa, ma tautua ai lau afio. Faamalo pule, faafetai agalelei. Faafetai tele lo matou Atua, ona o au afioga mamana, ua fai lea ma taitaitama i lo matou nei ola, e faatonu, e aoai, e aoao, e faapoto ai i matou i lau amiotonu. Faasino mai le ala e tatau ona matou savavali ai, a o matou i ai i lenei lalolagi. Faafetai Tama ona o le galuega lilo a lou Agaga Paia, ua fai lea ma fesoasoani sili lo matou ola, e le gata e faamalosiau, faalototele, ae fesoasoani mai pe a oo ina matou le mautonu i a matou faaiuga e fai. Ua avea le Agaga Paia o lau afio ma soa malosi mo i matou. Faafetai tele. Taualuga le agaga o le faafetai o Samoa, e le gata o lenei aso i lou agalelei laveai, a o aso uma lava o lo matou nei ola. Le taulaga togiola e pei ona tatou faamanatuina lona maliu ma lona toe tu manumalo. Le taulaga togiola e tasi ae afe, ae o le toe suiina lea o le fau o Malo i le va o le tagata ma lau afio le Atua Mamana. Le leleiga ua toe maua ai le lelei ma le mafanafana o le va o le tagata ma lau afio le Atua alofa. Le tino faamomomo, le toto faamaligi, ua toe maua ai e Samoa ma tagata uma le ola. O le ola lava lea e faavavau, e ala i le salamo ma le talitonu faamaoni i lau afio ma lau talalelei. Tumau atu i lau afio le Atua le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei e oo i le faavavau e faavavau lava. O lenei aso ma feau feagai ai, Tama, matou te talitonu e i ai lape ma faaletonu, leaga o le faiva lava lea o le tagata o le sese, faamagalo Samoa ma ona tagata. Se faatinoga i totonu o falefaigaluega eseese, se tautua le au i le aiga ma le atunuu, se auaunaga le tau mo lau afio ma le galulue ai le talalelei. Tama, faamagalo so matou le faamaoni. Faamagalo so matou faamaualuga ma se faasausili o ou tagata. Matou te faatoese ona o so matou le mulimuli i aoaoga o lau talalelei. O lo matou ola femoumouai, matou te faatoese Tama. E tele naua o matou sese ma agasala. Matou te talitonu foi ua e silafia mea uma lava. Ae ua matou o atu i ou luma ma le loto faamaualalo, faamagalo mai Samoa i vaivaiga eseese ua matou maua ai, amata mai lava i taitai o le Malo, taitai o Ekalesia Kerisiano uma, taitai o lau Ekalesia Aoao, seia oo lava i so o se tasi ua e silasila mai ua le tonu lea i ou luma. Le Tama alofa e, silasila mai ma le alofa i lou atunuu o Samoa. O mea uma ua sese ai lou atunuu, faamagalo mai i matou. Ua na o lau afio e mamā ma magalo ai le tagata ua agasala. Ua matou faatuatua i le tino faamomoomo, le toto faamaligi o Keriso le Alii o le toetu, e mamā ma magalo ai Samoa ma ona tagata. Le Atua e o manuia, ua na o lau afio e manuia ai Samoa. Ua matou tatalo lo matou Atua, ia i ai lou agalelei ma au faamanuia i si o matou atunuu. Faamanuia ia i latou ua e filifilia ma e totofi e taitai Samoa e ala i upufai o Malo. Lo matou Atua e, ia foaina ia i latou le tomai, le tofa ma le faautaga loloto, ina ia manuia ai Samoa i so o se atinae ma so o se sailiga. Faamanuia ia i latou ua fia maua lava lau fesoasoani. Lo matou Atua e, ua matou talitonu ma le faatuatua o ou lava aao e manuia ai o matou tagata. Matou tatalo lo matou Tama, faamanuia Samoa aoao, o ona tagata lautele, e afua mai le mea e oso ae ai le la, e paia le mea e goto ai. Matou tatalo lo matou Atua e, faamanuia lau afio i so o se auaunaga ma so o se tiute ma galuega feagai i totonu o le Malo ua ofoina le soifua ma le ola o ou tagata e tautua ma faatino galuega eseese mo le manuia lautele. Matou tatalo lo matou Tama, ia i ai lou agalelei ma faamanuia so o se atinae e afua mai i aiga, o nuu, o itumalo, e oo lava i le atunuu. Ua e silafia ala e manuia ai Samoa. Ua matou tatalo, lo matou Atua alofa e, ia faataunuuina i le manuia le agaga o lau afio, ina ia manuia lou atunuu. E le faapito manu ia tasi la matou valaau, matou tatalo Tama mo au faamanuia i le lalolagi atoa. Ua e silafia lo matou Atua i mau faalavelave aemaise o mau faafitauli ua lofia ai le lalolagi. E fai o taua ma fevesiaiga, o faamai pepesi, o mala faalenatura, le soifua matelaina, aemaise o le sauaina ma le ola pologa. Matou tatalo lo matou Atua alofa, ua e silafia mea uma lava. Fea lava o fia maua ai lau fesoasoani i so o se vaipanoa o lenei lalolagi, lo matou Atua, ia aapa atu i ai ou aao lavea. Auina lou filemu i loto ma agaga o i latou o lo o faatupua pea le vevesi, ua afua ai taua ma fevaevaeaiga. Agalelei lau afio ma ala atu lou mana faamalolo i so o se togafitiga ua taumafai i ai le auaunaga a alii ma tamaitai fomai, ina ia maua ai le malosi faasili o ou tagata ua feagai ma mai o le tino. Manatua ma le alofa i latou saisaitia i totonu o toese, ia i ai lou agaga faalototele ma faamafanafana. O ai lava foi se tasi ua fia maua lau fesoasoani, le loto ua mafatia ona o mafutaga ua tatala i le oti, ia faamaise lou agaga lo matou Atua. Matou tatalo ia lo matou Tama. Agalelei se taimi foi fai malologa a lou atunuu, ia leoleoina lo matou ola i ou aao alofa. Lo matou Atua, a matou faalogologo i lau upu, talatala maia lou finagalo mo i matou, aoao mai i matou, ina ia o matou savavali e tusa ma lou fetalai mai. O matou tatalo ia lo matou Atua, faatasi ai ma tatalo le leoa o le tagata lava ia, e ofoina atu i le agaga o le faatuatua, ia faia pea i ai o lou lava finagalo alofa. Lou lava suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ole ma tatalo atu ai. Amen. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua i le tusi na o tatou faalogologo i ai mai le Feagaiga Fou. Ioane muamua i lona mataupu muamua, faaaogaina le fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9. Ou te toe faitauina e faapea: Afai tatou te faapea e leai sa tatou agasala, ua sese ai tatou ia i tatou, e le o i totonu ia te i tatou le upu moni. Ae afai tatou te tau atu a tatou agasala, e faamaoni o ia ma le amiotonu, faamagalo ai a tatou agasala ma faamamaina ai tatou ma faamamaina ai tatou i a tatou agasala, ma faamama ai i tatou i amio le tonu ma lava. Fai mai le manatu autu o lenei aso, laasaga i le leleiga, tautinoga. Laasaga i le leleiga, tautinoga. Mavae atu lena vaiaso i feau ma faasoa faale-talalelei, na tulimatai ai le ata o le meetau o le leleiga. O tala mai le Tusi Paia e momoli mai ai le ata vaaia ma foliga o lenei mea e tau o le leleiga. Le atalii faamaumauoa, fai mai na leiloa, a ua toe maua le leleiga ina ua salamo ma toe foi lona tama. Iosefa le tama na galeagaina e ona uso, fai mai na toe maua le leleiga ina ua faaeaina e le Atua i nuu ese. Alu atu le asamoga a le auuso, ae tautino le solo a le tamaloa o lenei, e le o outou na auina mai au i nei, a o le Atua. Paulo ma Mareko, Petelu ma Paulo, o feeseeseaiga na tupu i le galuega talai, ae fai mai na toe maua lava le leleiga i le va o uso. Ae faaiu i le va faafeagai ai o le tagata ma lona tuaoi. O ai lou tuaoi? O le tagata ua lua felataai, o le tagata ua lua fesootai, o le tagata ua lua feofoofotai. Feau faaleagaga lea o le Eseta, na tatou faamanatuina ai le toe tu manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. O le taulaga na toe sui ai le leleiga i le va o le tagata agasala ma le Atua alofa. Afai o lea ua fofola mai le fala, ua tatou faalogologo foi i nei feau taua i le mea e tau o le leleiga, faafefea ona tatou maua? Faafefea ona tatou maua le leleiga? Lea la e i ai faasoa o feau o le talalelei i lenei vaiaso atoa. Laasaga i le leleiga. O le laasaga lea e talanoa i ai le aso Gafua lenei, tautinoga. E le toe tau faamalamalamaina lenei upu, tautinoga. E tele upu e mafai ona tatou malamalama ai lona uiga, tautino, tausao, faailoa ma tau atu se mea ua sese ai le tagata. Ae tasi lea uiga e tele ina alofia e tagata, o le tausao pe faailoa atu lona sese. Leaga o le natura lava lea o le tagata, na te le manao e tauseseina o ia, na te le manatu o ia ua sese. E manatu lava le tagata o ia ua sao. Le isi lea vaivaiga faaletagata, e le fia toilalo, e le manao e tilotilo mai tagata a mea o ia ua sese. Pau lava le mea o lo o tuli i lona mafaufau, ia tuli lava lona sao. Tasi lea o lasaga e maua ai le leleiga. E toe sui ai le fau o Malo, e lelei ai le va tagata ma le va faafeagai ai ma le Atua, o le tautinoga. O le maua lea o le loto maulalo i le tagata e tau atu ma faailoa atu, o ia e sese. Tusi laiti nei a Ioane, tusi 1, 2 ma le 3. E ui i le tele o finauga, ae mafuli lava lagona o le toatele o Ioane le Aposetolo le atalii o Sepetaio, o ia lea na tusia le tusi. E tusia nei tusi ua avea o ia ma tagata matua, o lana molimau i ana tusitusiga, o lo o atagia mai ai le tagata na mafanafana le mafutaga ma Iesu i le ola nei. O le tala a le tagata na fesagai ma Iesu, na mafuta ma le toatele o le ausoo, ma e oo mai le taimi lea na tusia ai lana tusi, o avea o ia o se taitai o le au kerisiano. E ui e le o manino le ekalesia o lo o agai ai tusitusiga a Ioane, ae mafuli pea nisi fai mai o Efeso, o lo o i ai kerisiano ia e tusi ai ai Ioane. E ui le lavelave o manatu e uiga i tagata o lo o tusi atu ai le aposetolo, o le mea aupito i tāua e tatau ona iloa, ia manino pe afua i se a ona tusi le tusi. Tusi lenei, o le tusi atu lea a Ioane i le au kerisiano, e uiga i tagata taufaasese o lo o latou mafuta i le faatuatua. O nei tagata e taua o Anetekeriso. Fai mai le latou molimau, o le Iesu lea na mafuta ma le lalolagi, e le o se Keriso, leaga so o se tasi lava e fanau mai i le lalolagi, e agasala. Lona uiga, afai o Iesu na fanau mai i le tagata, ona avea lea o Iesu ma tagata agasala. Mafaufauga ia a le au Anetekeriso. A o le afuaga lea o le tusi atu o le aposetolo, ina ia o latou tutumau i le Alii. Aua ne i avea le malolosi mai o talaiga faasese e fai ma ala latou te faavaivai ai i le galuega talai. A ia o latou tutumau ma le faatuatua i mea na muai aoaoina ai i latou, e uiga ia Iesu Keriso. O le tagata faatuatua moni ia Iesu, e tatau ona talitonu faamaoni o Iesu o ia o le Keriso, na afio mai i le lalolagi, mafuta faatasi ma tagata. Faataua e Ioane le ola faatuatua. A o le faatuatua ia atagia ai le amiotonu ma le alofa. Le amiotonu ma le alofa o lo o afifi ai le lasaga i le leleiga. Tautinoga. Tautino ai le tagata i lona loto maulalo ma le faatauvaa o ia o le tagata sese. E le mafai ona maua le leleiga pe afai e sau i luga le isi, ae alu ane foi le isi i luga. Ae maua le leleiga i le sau i luga o le isi, ae alu atu i lalo le isi. Samoa e, o le feau taumolimoli lea o le talalelei. I le amataga o feau ma galuega o lenei vaiaso, lasaga i le leleiga, tautinoga, tasi lea o vaivaiga ua molimauina. Ua leai se loto maulalo, tautino ai e le tagata o ia ua sese. Ua faatiga taliga mea o lo o tutupu i le atunuu. Ua oo lava i taitai o le Malo na le fai lava ma o i le faamasinoga. E mafua i se a? Leai se loto maulalo e tau atu ai e le tagata o ia ua sese, a ua tuli lava le manu a le tagata lava ia. Samoa e le atunuu pele. O le feau lea o le talalelei ua aoaoina mai ai tatou i lenei aso. E le mafai, e le mafai ona maua se leleiga pe afai o le ata lea. Ae e maua le leleiga pe afai e faamaulalo ma loto maulalo le isi tagata ma tautino atu o ia ua sese, ona toe maua ai lea o le mafutaga ma le leleiga le va tagata. E oo foi i lo tatou va feagai ai ma lo tatou Atua. O lo tatou Atua o le Atua o le alofa ia. E silasila mai foi ma le alofa pe afai tatou te tautino atu o i tatou o tagata vaivai ma le le atoatoa, ma o tatou maua le loto faamaulalo i ona luma, ona maua lea o le leleiga. Le Alii e, Samoa e lo matou atunuu, o le feau lea tatou te taosoina ai la tatou folauga i lenei vaiaso. Afai sa e le fiafia i lou uso, talatalanoa i ai, maua le loto maulalo, aveese le loto maualuga, e le maua ai se leleiga i le va tagata. O aoaoga o le talalelei mo i tatou, afai e te le alofa i lou uso, ae fai mai e te alofa i le Atua, o le pepelo lava ia. Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola, o ia lea na toe suia le fau o Malo. Ina ua faia e le Atua le tagata na faia i le lelei, peitai ane, ua agasala le tagata. Saili, saili le Atua, se tasi na te toe suia le va ma le tagata. Lea lava na toe liutino tagata le Atua, e ala iā Iesu Keriso, lea na tatou faamanatuina lona maliu ma lona toe tu manumalo, ua toe maua ai le leleiga i le va tagata ma le va faafeagai ai ma le Atua, ona o Iesu. Amene. O le a o tatou pepese i le Atua i le pese 25. Amen. Tatou faaiu le tatalo. A o le manuia ma le filemu o la Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, o le mafutaga faifaipea ma la Afio Agaga Paia, ia tumau mai luga o Samoa ma le lalolagi atoa, nei e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.